Un seul mot, deux visions radicalement opposées. D'un côté, une divinité céleste vénérée depuis des millénaires. De l'autre, un monstre à abattre. Aujourd'hui, nous explorons la dualité culturelle de la créature mythologique la plus fascinante de l'histoire. En Orient, et particulièrement en Chine, le dragon n'est pas un ennemi. C'est un parèdre du peuple, une créature céleste incarnant la sagesse, la puissance et le bonheur. Si étroitement lié à l'empereur que ses vêtements portent le nom de Long Pao, littéralement robe de dragon. Maître de l'eau et de la pluie, le dragon oriental est une chimère fascinante, corps serpentin, 4 pattes griffues, barbe de whiskers, cornes de cerf. Et contrairement à son cousin occidental, il ne possède généralement pas d'ailes, il vole par magie pure. En Occident, le dragon raconte une toute autre histoire. Ici, c'est l'incarnation du mal, de la cupidité et de la destruction. De Saint Georges terrassant le dragon pour sauver une princesse, à Smaug gardant jalousement son trésor dans les profondeurs de la montagne solitaire. Le dragon occidental est un adversaire à vaincre, un obstacle à surmonter, une épreuve héroïque. Mais attention à une confusion fréquente. Tous les dragons ne se ressemblent pas. La vraie dragon possède 4 pattes et des ailes, 6 membres total. La viverne ou vouivre n'a que 2 pattes arrière. Ses ailes membraneuses lui servent également de pattes avant, 4 membres total. Cette distinction est cruciale. Les créatures de Game of Thrones, des vivernes, dans Monster Hunter, un mélange des 2 catégories. Viverne, 2 pattes, queue souvent venimeuse, dragon, 4 pattes, queue variable. Retenez bien cette différence. Pourquoi une telle différence de perception? La réponse réside dans les valeurs culturelles. En Orient, le dragon représente l'harmonie entre l'homme et les forces naturelles, le pouvoir qui apporte l'équilibre. En Occident médiéval, il incarne le chaos à dominer, la nature sauvage à conquérir, le mal à vaincre pour prouver sa valeur. 2 philosophies, 2 créatures, un seul nom.